gadôh maop. Leubeh göt. Gadôh PA, gadôh maop. Hana lé keuzaliman di nanggroe Aceh, leubeh göt bék na maop nyan, bék na lé PA nyan. Hana hanco Seuramoe Meukah, nyoe hanco that ka Seuramoe Meukah. Gara-gara soe? Gara-gara awak partai. Gara-gara nyang peujuang partai nyan, gara-gara nyang bila awak partai nyan, gara-gara nyang peukong, nyang coblos, nyang bi suara keu awak partai. Nyan keuh buet awaknyan nyang peuhanco Aceh. Agama Islam nyang peuhanco buet awak partai disokong lé para ulama. Pakon disokong lé para ulama? Kareuna ulama nyang ajak masyarakat Aceh untuk yue piléh, yue peukong partai nyan lom. Watée tapeugah ka takheun keu ulama. Tapi keunyataan geuék ateueh panggong, namun ureuëng droeneuh hana sadar mantong. Hana sadar neuh mantong peue. Ateueh panggong geuék geuajak masyarakat geuyue piléh partai, bahkan soe nyang hana piléh partai, soe nyang hana piléh partai PA, ié leubeueng ipeugah, bijéh ié leubeueng ipeugah. Trok bak nyan na. Ka 18 thon ka mantong neutem bi suara keu awak partai, ho ka para-para ulama. Adak meujeuet bék lôn caci ureuëng droeneuh. Bék lôn hina, bék lôn teunak, bék lôn seurapa ureuëng droeneuh. Nyoe meunyoe ka tamaju teunak, anteuk ka neupeugah salah Abusyik. Sabe-sabe lôn peugah keu nyoe, bék geujak ikot ulama bak buet umara peue nyang jipeulaku. Meunyoe jeuet geucegah, kon membiarkan, tapi keunyataan jinoe nyang ka beulaku di nanggroe Aceh, ulama geusokong para peunguasa zalim. Deuh-deuh nyata jinoe nanggroe Aceh hana soe lé cegah. Hana lé soe peugah. Ka membiarkan meunan ka nanggroe Aceh nyan. Hana manusia lé nyang pakoh, hana lé manusia nyang hirau Seuramoe Meukah nyan. Neupreh bala troh. Hana peue neujak lakée bala. Geubi bala nanggroe Aceh nyan lom. Hana patéh nangéng jeuet. Kadang cit keumungkinan lam thon nyoe geubi bala lom lé Allah. Kareuna nyang undang bala jinoe keunyataan jinoe, nyang undang bala inoe kon buet gob. Buet ureuëng-ureuëng malém nyang meungaku-meungaku droe geuh malém, nyan keuh buet ureuëng nyan nyang undang bala. Pakon geuundang bala? Ureuëng zalém ka geubila lé ureuëng malém nyang tanggap lé geutanyoe ureuëng malém, nyang tanggap lé geutanyoe ulama, nyang tanggap lé geutanyoe teungku, tapi ureuëng zalém geutem bila lé ureuëng nyan. Nyoe keuh nyoe punca agama hanco. Punca bala geubi lé Allah kon buet gob. Ka jih geumpa geubi siat lé Allah, geupeurheuet lé puncak masjid, geupeututong lé dayah, peue na sadar? Jak karang panton-panton laju keu Abusyik. Nyang peugah keu Abusyik lam panton lam pap ma ka kugantoe agama. Ka kugantoe agama ma ayah awak kah peugöt hai binatang haram jadah. Ka peugöt panton lam pukoe ma keuh. Hana sisuai ka peugah droe keu ureuëng Islam lam bulée pukoe ma keuh hai aneuk bajeueng. Bijéh bui nyang karang-karang panton keu lôn. Hah? Ka peugah lôn ka kugantoe agama. Kupeuingat keuh hai haram jadah hai bijéh kafé paléh keuh. Nyan ban hanco ka agama Allah. Ka peugah Abusyik inoe ka meugantoe agama kajak karang panton lam pap ma keuh. Hah? Bit-bit bijéh Yahudi keuh aneuk bajeueng keu saboh kaka nyang kheun-kheun panton keu Abusyik. Tulét that keuh hai haram jadah bijéh bui keuh lom, bijéh seurapah. Leumpah sulét, leumpah dusta, leumpah munafék keuh hai bijéh, bijéh seurakah. Ka karang panton keuh beubeutôi, ka karang panton keuh hai binatang, hai aneuk bajeueng, hai ié boh kafé. Bék ka peugah Abusyik jinoe ka kugantoe agama. Peue agama kugantoe, agama pukoe ma kah? Ka peugah droe keu ureuëng Islam, tapi munafék keuh hai haram jadah gadôh ka teubar fitnah beutubi-tubi ateueh Abusyik. Ka peugah droe keu awak bila ulama. Nyan toh ka lawan ulama awak kah? Kayue bila ulama. Kayue bila agama Allah bak ulama awak kah? Nyan toh mandum kafé jahiliyah dibila lé peureuté ulama-ulama seurakah dum di nanggroe Aceh. Keunoe mandum ulama-ulama nyang peukong peunguasa. Bék salah deungoe treuk. Bék tajak peugah bak video si Salsabil haram jadah ié boh kafé bajeueng nyan. Abéh ulama nyang lôn lawan dipeugah. Nyan toh abéh ulama. Nyoe keuh nyoe ulama-ulama jahanam nyang peukong para peunguasa. Bék tajak peugah abéh ulama lôn lawan. Mantong lôn cinta, lôn sayang keu ulama Rabbi. Lôn beunci dan lôn hina dan lôn seurapa, lôn teunak ma ulama su laknatillah. Bijéh ié leubeueng, Bijéh ié boh seurdadu kafé Beulanda keubah, jak peuhanco agama Allah. Nyoe keuh nyoe ka troh di nanggroe Aceh. Buet para ulama-ulama jahanam dum, ulama-ulama seurakah dum. Ka teudong di nanggroe Aceh. Jak bangga-banggakan dayah ubé-bé raya aneuk murit meuribayah, hana peue kajak bangga-banggakan keuhai binatang keulôn. Hareuem keu bandum kapajoh. Banmandum hareuem kapajoh, kapeukong peunguasa. Deumi hareuta, deumi takhta. Kapeuék proposal na aneuk murit 20 droe kapeugah 500 droe. Nyang ban-ban buet teungku lawét jahiliah lawét nyoe. Agama hanco laju, akidah reuloh laju, bansa mulia, cre bre. Lahé aneuk bajeueng rata sagoe, dakwah rata jurông. Peugeupap ma geuh. Hana sadar neulom, nyan ban ka hanco. Yue bila awak partai bak ulama awak kah? Yue bila ka 18 thon ka peue ulama nyan hana sadar, peue geupeugöt? Geukeuneuk peuhanco lom agama Allah nyan ban ka hanco. Geukeuneuk jak tamah-tamah tumpok peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Ha? Geujak peubebas agama di nanggroe Aceh. Ha? Geupeulaku peue-peue nyang galak, peue-peue nyang dikheun lé para peunguasa, lé peumimpin. Ha? Geutem sokong. Nyan buet. Nyang meungaku-meungaku droe Islam nyoe nyan buet neuh. Neucok neutot dayah-dayah keudeh bèk neujak peudong dayah sinan neujak peugöt bisnis. Agama hanco laju. Bèk jak meuhareukat inan lam dayah nyan. Bimbéng aneuk murit na wali murit. Bèk jak peuék proposal keunoe proposal keudeh, bèk utuskan aneuk murit yue mita sumbangan sagoe nyoe sagoe jih. Keupeue cit wali murit inan lam dayah meuribèe droe? Han sép. Han sép ngon péng buleuen awak nyan.